Okul taksidi açıklandı. Arkadaşlar Görüldüğü merhaba. gibi video Samsung çamaşır makinesi gazdan dönmüyor. Arka kapağını su açtık aldı, görüldüğü çalışmaya gibi. başladı. Direkt Bu kayışımız sırada da hanım düz atlamış. bastı gitti. Bunu ne yapacağız? Teşekkürler. Kasnağını geri takacağız ve çalıştırmaya başlayacağız. Şimdi kamerayı durduruyorum. Kayışı takacağım ve çalıştırmaya başlayacağız. Eğitim kredisi.